Тохсунньу онус, он биирис, он иккис күннэригэр саҥа үүммүт 2018 сылы көрсө үгэскэ кубулуйбут Алгыс сынньалаҥ киин тэрийэн ыытар тэрилтэлэр баал маскарааттара ыытылынна. Бу маскараат историятыттан быһа тардан кэпсиир буоллахха, бастакы баал маскараат 1949 сыллаахха оройуоннааҕы культура дьиэтэ Ньурбатааҕы көһө сылдьар колхознай театр кытта бииргэ тэрийбиттэрэ. Урукку кэмнэргэ тэрилтэлэр элбэх буоланнар, баал тохсунньу бастакы күнүттэн 14 күнүгэр диэри күннэтэ ыытыллара. Кэм-кэрдиис баран истэҕин аайы баал маскараат сылын ахсын кэҥээн, сайдан, бу күҥҥэ диэри ыытылла турар. Быйылгы 69 төгүлүн ыытыллыбыт баал маскараатка уопсайа уонча тэрилтэ кыттан куорат олохтоохторугар араас интэриэһинэй остуоруйалары көрдөрдүлэр. Ол курдук, элбэх дьэргээн мааскалардаах Бүлүүтээҕи Герой Николай Саввич Степанов аатынан орто оскуола коллектива «Славные друзья» диэн олус интэриэһинэй остуоруйаны көрдөрөн бастакы миэстэни ыллылар. Салгыы номоххо киирбит амарах санаалаах сиэстэрэ Кэт Марсден аатынан Бүлүүтээҕи психоневрологическай интернат коллектива Ыт киһи доҕоро диэн түөрт атахтаах доҕорбут былыргы кэмтэн аныгы үйэҕэ диэри хайдах олорбутун, киһи доҕоро буолбутун туһунан остуоруйаны көрдөрөн иккис миэстэни ыллылар. Онтон үһүс миэстэни Бүлүүтээҕи Веселые нотки оҕо уһуйаанын коллектива ылла. Кинилэр Саҥа дьыллааҕы мүччүргэннээх сырыылар диэн олус бэһиэлэй, олус сэргэх остуоруйаны туруордулар. Маны таһынан бары кыттыбыт тэрилтэлэргэ анал ааттар уонна харчынан сертификаттар туттарылыннылар. Дьэ бу курдук, Саҥа дьыллааҕы баал маскарааппыт сылтан сыл сайда турдун, өрүү саҥа сүүрээннэр, саҥа тыыннар киирэ турдуннар. Уонна эһиилги сэттэ сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх баал маскараатка элбэх тэрилтэ кыттыа диэн бигэ эрэллээхпит.